Hello guys, bai tongma thanglo jono kam khe tong nai. So guys, nokno hai lam togo tini vlog o. Tini khe prai sari go vlog start khaijak. Khe pura tini ni vlog bo start confident के साथ आज vlog start किया है और अभी 4 बज रहे हैं और हम लोग बाजार पे जा रहे हैं। बाजार माने बाजार के नहीं, हमारा बाजार के रोड पे या फिर बाजार के साइड हमारा स्कूल पे जा रहे हैं। और यहाँ पर मेरा छोटा भाई भी बोल सकते हैं, दोस्त भी बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं, पर हम लोग दिल्ली रहते हैं ना, इसलिए दोस्त जैसे है पर भाई है, है ना? है ना? हाँ, है ना? तो वो मुझे आज कुछ खिलाएंगे। पैसा नहीं है मेरे पास। ए, tam kwtwi ni tam na se hini ba. Kwtwi hinta. अच्छा, तो अभी हम लोग जा रहे हैं, तो देख लो गाइस। और अभी बारिश का मौसम है, बारिश गिरने वाला है, देखो। बहुत अच्छा हो रहा है। Watwi wane wane bwle wa ma. Thik ya, kita oro sopai kita guys. तो अभी फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं सोमनी के रोड साइड पे। तो देख सकते हो, रोड साइड पे बहुत सारा लोग जा रहे हैं, आ रहे हैं गाड़ी से। तो हम लोग भी पैदल, हमारा तो कुछ भी नहीं है ना, इसलिए पैदल जा रहे हैं व्लॉग करके। तो ये ऐसा है मौसम, आज का मौसम ऐसा बारिश का मौसम है। तो गाइस, देखते रहना आज का व्लॉग, और नया है तो सब्सक्राइब कर देना, और मेरा व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक भी कर देना। और ऐसा ही आप लोग के लिए कॉन्फिडेंट के साथ व्लॉग लेकर आ पाऊँ मैं। पहले तो बहुत शर्म आती है, पर अभी शर्म नहीं आती है ना अभी, क्योंकि मेरा 1K हो गया है, इसलिए शर्म नहीं आती है। तो ये अच्छी बात है मेरा। तो देखते रहना guys. Guys, tako finally bazar sobai kha, Somni bazar. Hape chwng oro bachai jatse. Chini school bo khlainai. Wow, view kaham. Ami camera hamya bagwi view kaham khe kaya do. Ha? तो iPhone खरीद देना मुझे। What is best, best of the luck. Guys, hingke tako finally school field o sopai khe ta rang khe sani song bol thang khaijak. Oyang tanai ko chini kwkwi mwnai Samuel tongo, tai yang chini chuta bai beng khe Nobigisa tongo. Tai yang khobjang khe sinriya. Abo bol thangma naliya do. Naitong bong khela rok naliya. Guys, tako finally sok paijak tei chini school o. Yang volleyball rok thwnglai tongo. Yang khe football practice khlai tongo. Chini room oro do. Thik thik gate ni. Yang gol tongla po. Ei gol go. Ang challenge partner wngnai sagari. Bo din nogo sok painai. Datin sok painai. To borok tei 1 week nang sini bole borok tei nang. Eba nasuk balo golak datin sok painai. Abon ta kok kwchar de ko boso ani team partner hwnkhe ba. Eko sok paima to sok painai datin no to khe kisa ma naisiknai norok. Hwnkhe abon tamrok khaijaknai sari borok naina bagwi. Kisa wait ma khaisinai ta. Tei jam, tei jam hwnwi saisinai sa. Kwtal hwnkhe naima tongkhe ba tei jam sai tabo challenge kora kora phai tong hai da. O tabuk o challenge pai hai khe tei kaisa challenge. Abo tei risk wngnai jat hai da oso oso phaini ta. Jate. Hwnkhe guys, Tripura rok to challenge bisi bak wngya khuna amtwrw. Ta nukha sakha no. Mo challenge ta nukha sakha de Tripura. Tripura to nukya kho. Chwng first time hai ma tong. Chwng first time nai ta tei tam sa. Hwnkhe bo tam sa rok tong onek no. Survive in jungle hwnkhe ba. Sobi sabar thung nang hai da. Kunu scripted fake da sakha de. Bongno borok bisas script kwrwi. Direct. Ma bongno pura live hai phunuknai belai hai da chwng timing tuimung. Je tongmani abon phunuknai, je kamani abon phunuknai. Mane thwikhe thwikya, thwikhe ma phunuknai da, kok ta. Abon ta, hwnkhe norok tei bisi dekliya nuk mai sinai, bo sabo sonibar bai borok sani hwnkhe norok video sombar mongbar rok nuk sin tei. Tini sombar si bai phano. Ai tini roibar, roibar, roibar. Tei 1 week. Tei 1 week nang sinai. Ar di do. Ekla side gari bo back flip na. Oh. To sa wan yor te ma ran ta. Bai ra ta. Wa mai ekbar se. So guys, tako finally, ei bola thwng sakha de. Bola sakha thwng nai lagi tini first time. Ai first time ya. Thwngma thwngo. Abo. no thwngya balogwi thwngkha ta prai 4-5 bosor. Abo para haino kisa thwngo. 4-5 bosor KMC. Mane ko o para o aphuru je kisa thwngmani field o ta. 2 bosor rok kakha abo haino. Aphuru bo haino kom thwngo practice rok khai ta. Hwnkhe tabuk khe kisa thwnglai kwlai phaikha yasong bai practice khailai. Norok nukma khana borok practice khailai tongo ta. Da thanglai sinai guys, nokno kaisa manwi phunukha nogo thangwi do, he da. Nwng saimanjak ta manwi. Hwnkhe nokno phunukha nai tongdi. Guys, final अभी Chomoni बाजार पे पहुंच गए हैं और tabuk Chomoni bazar lai lai sinai. Nimo photo bujak na phu. Photo bujak na nya. Photo bujak na phu. वाह, हवा तो अच्छा है भाई। Oi, to chwng to te vlog challenge, ai challenge khainai, yaphuru nwng phaidi, phaimang ja. Bro. Chwng bolongo 24 hour challenge khainai. 24 hour? Tabuk ya, tabuk ya. Hwnkhe? Ani exam tabuk onek samung tongma. Ako vlog te sata kaisa tok khlai jong nang le. Abono kuthung running khlai ma khe non stop. Exam? 10ta theke? Ba, phuaijiri khaijak se da. Kisa misa. Koitin theke? Buk basa khe sawa ang ko ta hima se. Buk ba pura khap khap. Khana to sini exam tongo English. Hima so se buk ba khap. Hima so se. Mongolbar ni. Oh. 4ta ang call khai pura. Hima so se buk ba khap khap sajong do. Gabano wa ma sajong nai. Sai malai liya. Guys, बादल नहीं, अभी भी ऐसा है, पर बारिश नहीं गिर रहा है। ओ भाई साहब, वेदर तो देखो गाइस। Nala watwi pura watwi watwi da, oi bhai. Ta wano. Oh my God. Hom phaikhe guys. Ta watwi le wakha bo ase che. So guys, tak phano nogo thangya ko. Ora ang film phailai, ora aswk tong phailai ta. Market rosa kasi bol thwngya thwngwi rosa soka. Hai phung no ma bukha puila swpaigwi yarni swpaigwi bukha. Hwnkhe ang pore onek no hai juta mane spike sara hai thanglaikha ta onek no onek rosa hoiji. Hwnkhe sob sobo football player hai khe sob football lover kisa comment khe salaiji. Tei sob sob FIFA World Cup nainai. Comment khailai te phabar. Guys, बारिश इतना, वाओ, इतना ज़्यादा बारिश है, wow my God, oh no friends, अरे, बारिश इतना बड़ा है पर क्या, ओ my God, आप लोगों को थोड़ा सा बाहर जाके दिखना चाहते हैं, रेडी, दिखा दो आप लोगों को बाहर जाके। गाइस, इतना प्रेशर वाटर है बारिश है। ओ my God, रुको रुको, एक बार थोड़ा बाहर जाके दिखा देता हूँ आप लोगों को। And three, two, one, go. भाई साहब, गाइस, भाई साहब, Watwi mar kha bo. Guys, tas kwrwi. Bo prai kono mote 40 ri nang man rok. Ai, phetlo matwr ego, tong tong ta. Je, nokno kaisa product phunukna manta phunukgwi nai tongdi. Buma yo current kira ang gundra. Tong mani phunukna be hangka. Hello guys. Oi. Mama. Na room o watwi. Tu tam khaijinai hwno. Mende bade kwlai sabo. Uff. Tam khaijinai hwno. Tin bo swlaina maliya guys. Uff. Ang oro to phule ang se aswk kosong ma tong jao. Hingke bisi kok khalai kwrwi. Oro tam tong. Unboxing khalai sini ang siri naijak si. Then three, two, one, let's go. Hojom tongo. Oi moya. Mo boya. Guys, iko omo hai charta, oro to beng thangma kisa kaham kaham tongmani. Iko omo hai mang. Hingke thank you card khe. Oi, turung bai khe. Oh, tape bo mano. sejanai ko. Double bed. Hingke teisa phone phuru tongo na. Wa ma. Mama, guys, bisa ya, mama. Oh, ano tinggal ya, re. Wa ma, orang kita kemana orang rumah kuat ya. Wow, Messi bhai, Messi bhai aa gaya. और हम सुनील छेत्री, इंडिया का भाई साहब। और सी, क्रिस्टियानो रोनाल्डो सी, उनकी सिग्नेचर भी है। सी। ओ भाई साहब, मरते मार मार। ओ मेसी। Wow. Tang kumo. Neymar. Mbappe. Mbappe. Messi. Ronaldo versus Messi. Sobo, soboni fan kisa comment khe sabai gede. खत्म गाइस, नाड़ी इतना सारा है, लगाने के बाद कैसा लगेगा आप लोग बताओ। So guys, hingke nokno khe bai phunukna hinwi tongmani current kwrwi tabuk khe bai jamano maya phaimaliya, hingke tor nokno phunuknai. Tongma harang tei tini update o hingke khwna thebai, khwna thebai phunuk siwano, eko nokno phunukano bagwi thebanai. Go romdi omo, omo khe thas khe thebai rwbai sini ta, eta nong salo kaham khe phunukano light rwui. Hingke ko omo hai ta, omo sobai gra khe tini. Are aswk khe pegwi thanga wa, watwi rok bai nala, ha? Tamo khainai. Tobo yang ha rok khe there bai khe kwkwi. Ar glang glang tongbai mani. So guys, hingke tini mo thebai phunukna hwnmani thebai tongmaliya. Watwi current kwrwi hingke ba. Tei tini video no aro mwthang lasinai, ang khaklai no tini video no naithokjak hwnwi. Tini chikonsa vlog, hingke ang khaklai no naithokjak hwnwi, tong video naithokjak hwnkhe like kaisa khe ta pokdi. Naithokjak hwnkhe like khe laijak baidi, tai norok to saima khna challenge next week o norok nugwi mansinai. Ang bai khainai Saptom Singkla Sindit no, bo khlainai sakha. Bo to teibo risk nanai se Simla rogo thanai rok hinwi. Ang aswk risk nai sakha kha. Tobo hai gana ang bolongo challenge khailai sakha. Norok nugwi manai, hingke abono support khailai di, subscribe khailai di. Kwtal wng tongkha hingke tei share rok khailai di, tei chini channel nai muchung tongkha hingke wait khe tongdi tei sob sob wait khai kisa comment khai sadi tei. Ko norok o poster khwnai thema nugwi manai, hingke norok soboni fan Messi, Neymar, Ronaldo and et cetera norok sob, soboni player bungman, soboni sajak kisa comment khai salai di. Hingke aswk wngkha tini chikonsa vlog, hingke norok khwnani vlog bo naidi, khwnani vlog bo phai tongo. Aswk sawi tini video mwthang sinai. Thanks for watching. Hambai jotono no.